الرقي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. И дод алар тахана цхьаболчу наха Ӏарбойх боцуш болу, цара шайн маттах тера дохуш долчу хьарфе хуьйцу и. Тахана цхьаболу нах хаало вайна, и дод олучу хенахь, шайн маттах марзделла долчу буква тӀе ийзадо цара и дод. Кхин хьалха цунна и олуш Ӏадат ца хиллехь, шен маттах марзделла долчу хьарф тӀе ийзадо цо иза. Тахана вай хьовсча цхьаболу нах вайна го, и дод а зоне хийцина. Шайн маттах долчу буква тӀе ийзадо цара иза. Церан мотт Ӏарбойн мотт ца хиллехь. Тахана вай цхьаболу нах хаало, и дод доьшучу хенахь, غير المغضوب عليهم ولا الضالين олу цара. Дод долчугахь тӀо зо долчу зо даладо цара. ХӀунда аьлча иштта церан маттехь царна и марзделла дера. Дод а зоне хуьйцу цара. Иза дуккха гӀалат ду. ХӀунда ду и гӀалат? Цо и хьарф хийцча, цу дешан маьӀна хийцалуш ма ду, цо и буква хийцча. Ас хӀара масал хьалха далийнера шуна, юха а карладаккха лаьа суна. Ӏелимчу наха вай олуш долу дош хӀокху пхьегӀанах тардина. Амма оцу дашо чулоцуш долу маьӀна кху пхьегӀан чохь йолчу хӀуманах тардина цара. ХӀара пхьегӀа хийцаелча, кху пхьегӀан чохь долчу хӀуманан куц хийцало. Масала, хӀара пхьегӀа гара горга елахь, кху чохь йолу хӀума гара горга хир ю. Нагахь санна хӀара пхьегӀа сеттина елахь, кху чу хӀоьттина хӀума цу пхьегӀанах тера сеттина хир ю. Адамо цхьа дош хийцча, цхьа буква хийцча, цуьнан маьӀна хийцалуш ду, тӀаккха и доккха гӀалат ду. Масала, вай дод далош аьлча, долла аьлча, вай золла ца олуш, долла аьлча, долла ядиллу бохучун маьӀна, и тилар олу маьӀна ду. Вай нагахь санна золла алахь, тӀо зо долчу зо далош, золла язоллу бохуш дерг цхьа хӀума ша долчухь латтар. Дала Къуръан чохь аьлла, цуьнан юьхь Ӏаржъелла лаьттира аьлла. Цундела ахь дод а зоне хийцча, маьӀна чӀогӀа хийцадо цуьнан. Цундела муьлхха адамо ша бисмилла доьшучу хенахь, цу доддана терго ян еза, хӀунда аьлча цуьнан маьӀна ца хийцар дуьхьа, ша гӀалат ца валийтар дуьхьа.